Ei ko chwng miyang sobaikha na tini. Oh, baba. Bini cycle kharang jaga bo. Bini cycle bai o tahnai ma kaya bal khobla je Mohalaya phuru kai thangmani. Ma. Choliya, bo choliya. Cholir gadi. Wama. Mo bin khenta suna hani abi dokhna. Sutuye. O saka tisi cycle chalok thalayo. Ha? Tata. Bye bye. Hello everyone, welcome back to my new video. Or hai si video start ma khai paisio. Tahnai jora se maliya video khlainani. Sarik wngwi tongkha, mane dibor ta, tahnai 2ta. Oko chwraino doctor phunukna hai phailaimani, hwnkhe outdoor bondo, mane mai se tongo ta borok. Hwnkhe abono aro dibor khiring khiring satung thur tung khlao tang khe tongnai ba, hwnkhe yang phailaikha ta. Nama, mai sanani, mai khuijak kana, ai mai khuijak kana. Mai se kaham khe chaliya, yang mokol bo bini bo tahnai. Muk sada wngna naikha sido mokol chagwi tongkha yasa babani. Hingke abono kongrai bo phunuk twi hingke bini mokol bo hingke tei masa bo haino aphuru adino kerosene luinai kerosene chamani sida duita duita no kwchak kwchak wngjak ta khai. Tai srapsa tongwi thangphinai. Tongya jade emne khe tini. Tai srapsa wngwi ko school o thangwi naijak ya khe thangnai. Ani ri nahani o, omo pura 2 bosor se kakhana, omo ba o bono leggings. Tei ang kumpha ri kwrwi, hingka khe ri gana hingke kanwi maya. Oko lama hamyani bagwi kiru, kheng beng khe kwlaina kiru ta. Hingka abono kwcham kanwi ma phaisio, juta bo kwrwi, sandal kanwi ma phaisio. Ang mo Reliance paimani baluk khabla, tei bo patla kha, rong bo thangkha, emni khe rong naithogo, o colour ta. Bini baba khe cycle kasijak. Bini cycle ma kase baluk kha hwnkhe ba khatangjak suka de bwthak khe geng geng tokha. Ha! Tabuk khe ama santi oro chwng kwrwi bwla hwnkhe nini khe yang ang cycle wngjak bwla o phaimani thangphuru wngkha bini banta khenta rok subui ya hwnwi tonsok di bini kobong bo tei thaisa swnamdi. Tei kobong tubli ang phai phano hwnwi abono swnamwi tongo. Oh, baba yang hala? Joy Bangla. Joy Bangla. Joy Bangla ni babu. Joy Bangla tipo. Lo yang, yang side o mokol abi dokho bini. Yang hala baba? Amba ama ta moi songna tongkhe misi song tongkhe. He, bono sa nan alo bajo sete o khe nang khe. Misi ta chok. Ma bini phino oro kwlangjak naisili kichi kichi nugwi tongkha. Ang bini saimanta thasingo tesa sijagwi tongmani. Ego ma 1% choli tongjak kho phone swnamnani. Tamhan? So sati da talangkha kubui no aphuru talangkha na. Mono bwla na? Mo sin satiya da? Ani room khaila kephano kwrwi ba. Poriskar. Ang thwngjana manwi rok agini. Dorja gari talangnai pho. Adrongni banta. Omo iko dara ni si dara agi mela o paimani. Bo nukhe hinwi ta. Ani manwi talango hinwi nai. Hingke bini bwsa bo jori sisa lasa khele nwng paimar phai lasa phuru kwtal. Nasigwi tongkha. Tabuk twlang thanai bo wakhai phunuknani. Naisiri ko kwkhwini ri kwtal, kwkhwini ri order khlaimani paisong. Boni ri sokoi ka bwla, hingke ang try khainai khe ta, ani size ni rwmani bwla. Bo kisa ani hai, abo da der kisa kotor. Hingke ba, suwi naimani, gwnang wngya bahai hini. Chador ekdom soft tangthogo, chador naithokjak ang. Simple khlainai gana gana lace thepajak. Abo bo naithokha. Kurti. Mo pura set. Naithokjak ang. Naithokjak ang abo. Bahai wng sakha norok sadi. Mo kisa jik jik jat. Naithok ri phele phele, ri phele phele jat ta. Ungkulugo hwnkhe pura abo plain phone phone kwrwi. Buini osan dress ang swkang swkang try khai chumui nai ko hai do. Pas pai nijini yaphano. Yang second tlang lainani jugar khai chung. Akhe tlang ya toni mani tai koi di tong hai phai chinai to ba. Ene bo osa phunuknai hima se a gari bai si kaui berainai tiko. Tamo eko. E baba, ani pipini amo nosto wngano ri kwtal. Oro. Ri rok nagana. Thalainani ani scarf boro sejak kamo ang. Oh, kar. Rwdi. Amala sa o. Ang ri to man gaisi bin kung twi huna hanai. Cholo, cholo. Tata, bye bye. O sapur phayo nai si. Ei gori sekal. Sekal tata ko. Bamjak liya nana banya. Ya? Ui, mathe na kirjak doka. Khenta subita no bai busukni banta. Very good. Yang ta kaisa subana sidong koma kisik no srana bala sane. Chikon khanta. Kunungya. Ang ana wa juta sky ma thangchina sandal ma rwkha. Thanglai jao gola tabuk hai hai. Srap san lagi. Babu ke thui tongo. Ei, tamo kha. Ruby. Ruby. Oh. Bamjak kani nana bai uka berai berai hwnwi di. Oi. Mathai na kirjago. Phade. Nama bai, nama bai, nama bai. O kobor sa gari nuk yang na kirjakma bai se bamjak ya ke bai phano ang bai bo soyang tongna ba. Ha? Hadung, hadung, hadung. Tata, hindati. Tata, hindati. Tata. Tata, bye bye. Bukung bo sorai ja. Neng nasiko. Tata, bye bye. Piyali saimang ke hin tongo, tam sinda tubuya, hinwi. Tata hwnkha. Tak soikya bwla, hin tongta. Thaka ko. Yang master parani o samwtai oro. Ayo. 10 mas. 10 mas. Najik baikha. Sadung tumani ya. To ai obo se hama phai se khisim. O sotta. Oh, babo. Eng darang bwsajwk manwi kwchar rohorma se pogwi se tongkha. Payes kwchar rohorma. Oro se srapsa bwthakma tong se lengmani. Chwrai. Bupha bai siri ma yak rwai kha hinwi. Tabuk bazar kisa habwi manwi paini hakhirai. Oro no chajaknai thas thas wngkha mo coloring. Kormo. Tamno i payes, payes. Khana ko tala di. Khana athuki yok se bli baba mosma tlang lai ni se. Aro nono nasingwi tongmani, twi khamani, tas thanda wngsu. Bo phai su tongo ara. O kobor, bo agino phari si tongo, hingke nono manwi rohor bai pai phari si tongo ta aswk ya, aro tebra aswk naisa. Joy Bangla manjaknai ko si nogo mono puila, phunukla Joy Bangla. Ei, kwlai naya. Ani ri kwtal phunugan. Mo tamo oro rikha be bini dugan mal rok. O cake twi ma phasio. Mo naithok kha. Star khum. Bethega ei ko hini ni payas. Ani osani ri. Ang sibla kobo. Ni pinaliya phu. Ang obo naithokjak liya ano obo bodol kwtal order rwdi hinwi. Omtang dupatta hai bo sopai sisa. Tei bahai naisa obtwi ta. Oro abo tongo. Nai nai di obtwi ta. Nana tam kachung lo. Ma. Tamo abo. Abo. Abo sabo. Achik. Bono bazar seri nani, ani kisa abo khna rwdi. Phone phone tam. Ina na mangsa kara kai tongna nukha. Oma. Yang aswk dino.